close till I get up. Nyalain kupon. Jangan lupa like, subscribe, share, komen. Oke sip. Enak. Like yo. Subscribe yo. Oke. Oh man. Gratis. Cincin Pokoknya enak. Bangin. Pokoknya enak dia, enak. Pokoknya mantap, pokoknya enak. Asma berdosa itu basik mau. Warak. Kenyang. Kerang, mabuk kerang. Tapi kenyalnya itu mantul.